Yio̱w, mucä kɛ tham. Bä li̱i̱ŋ kä thuk nuɔɔrä kä ma ji̱n jaŋ bä gɔaa bä kä ma ji̱n nuɔɔr mucä kɛ tham. So thank you, thank you for the thumb. Again, in go̱o̱r na wä nɛnɛ. Oh, Mama Mual Dial malɛ. Mama Mual Dial. Cɛ ni Dial Sophia, cɛ nɛr Steve. Steve Wal ci nɛr, cɛ nɛr yɛn diaal. Bɛ tuɔɔk cɛ rɛ kɛ mi cɛ lar yɛ ɛn wä nɛ nɛ ɣä, bɛ tuɔɔk kɛ Upper Nile mi cɛ lar wä run bɛ nyɔ update kɛ jɛ. And then mi la rɔɔdɛ kɛ Upper Nile bɛ nyɔ update kɛ jɛ kɛ Ganal mi kɛ Jonglei bɛ rɛ nyɔ update kɛ jɛ. Ko dee yin an in mi ca luny Ganal, a Ganal ɛ dirɛ, ɛ Jonglei. Lakin dee ca luny dɔ nyɛ kɛ Makal. So I will talk about it a little bit, and then ci na diɛ thin ko kɛn dial kɛ jaŋ, and then bɛ yɛ nyɔk kɛ update kɛ kui̱ gan ti kɔn ti ca, gan ti ca pec kɛnɛ ɣɔk ti ca pec bɛ yɛ nyɔk lɛr mi tɔt thin. And then bɛ wä kɛ, bɛ wä nyɔk lɛr mi tɔt kɛ the rest of the news kɛ ti kɔn lɛr kɛ rɔdiɛn. So let us start with updating in the yapin ti cia ro̱ŋ, 41 people cia ro̱ŋ, wia mi cia rɛ jɛ kɛ ba lɛ wä jiɛ tha̱a̱ŋ nath ni walɛ. Kɛ ko̱r duŋ Kenya bɛ nyɔ update thin kɛ ti cɛ liŋ mi nan ti ca kulɛ nyɔ lɛr ŋɛ naath. A jɛ kɔ tuɔɔk kɛ duŋ Jonglei mi te kä Ganal. Ɛn wä nɛnɛ kä Ganal kɛ Upper Nile, especially Makal kɛ Liwom thɔŋ wen Ganal lɔ. Ci nhial mi di̱i̱t, nhial mi di̱i̱t cɛ dɛm tɛ dɛm ma mi cakɔ ruac kɔ ran mi nan hour ago. Tɛ dɛm ma nhial. Yan nhial but dɛm ma, nhial mi di̱i̱t but dɛm ma. A jɛ nhial ɛ lar kɛ tɔ nhial ko̱r. Nhial tɛ dɛm, nhial mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi di̱i̱t, mi tɛ dɛm. So thilɛ mi ci rɔɔdɛ ni lɛl, ka waya mi ni ujum kɛn. Kɛ kɛn ni ben kɛ ujum kɛ ba waya mi ujum. Waya mi ŋut ɛ bidɛ wadɛ mi bidɛ thin. Ka ni mi ujum ɛ kɛn jaŋ, kɛn kumɛ ja, ɛ kɛn jaŋ, kɛn tɛɛt. Ŋut ɛ ka ni mi ujum. Waya mi bidɛ ni biɛtdɛ, ko la bidɛ guath ni kɛ mi gɔaa kɛ waya mi la li̱bɛ ji̱ nyuurä. Ɛmɛ ni ɣöö ci ben. Bɛ yi kulɛ bɛ nyuɔth mi nan lo̱w, min lo̱w ŋäcdɛ. Ɛnɔnɔ, ɛ jɛ ɛnan ci tuɔɔk. So, kɛ rom, but ci nhial mi di̱i̱t cɛ dɛm dɔŋ, ɛ jɛ nhial nan in cikɛ pen wä nɛnɛ, ɛ ba garä moc ujum ɛ kɛn. So, nhial ɛmɔ cɛ dɛm, nhial mi di̱i̱t ɛlɔŋ kä Makal, thiec ji̱ Makal ba jiɔ nhial tɛ dɛm ni wä run, nhial mi lum, ɛ buth thi̱n, kä cɛ thiaŋ thi̱n, cɛ lar ni wä dɛm ɛ nhial. Nhial mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Banɛ ku guic ni result kɛ after nhial kɛ rɛy nhial. Banɛ result kɛ lɔ nyɔk guic run. Kä dhɛ ba nyɔk kuenyɛ kɛn dee ja̱a̱n ɛmɔ kɛnɛ dee tɛ̈r rɔ. Ɛn ɣöö ŋu mi lɛ rɔɔdɛ. Kɛɛl ɛnɔ updating. Kärɛ rom, ŋuɔ̱t ɛmɛ cɛ kulɛ rom ɛn täädi mɛ mɛ ta̱r ruac jɛn kualɛ kui̱ lakin 1 hour ago mi cɛ yɔ kärɛ rom. Ŋuɔ̱t ɛ kään rom. Mi na te thaar, mi te thaar kɛ Ganal, mi te thaar Ganal ŋuɔ̱tdɛ. Cu ɣɔk ti kɔn i̱ ca pɛy, ɣɔk gan wäri kɔn i̱ ca pɛy, ma gaat ti ca pɛy kɛn. Gaat gan wäri kɔn kɛn ɣɔk gan wäri ca pɛy. Ɛ jɛn wun nɛ ka gua̱diɛn ka ni ŋa̱c kɛ ka kɛn luɔc jɔw. Ɛ jɛn ran ku waya mi kuɛlɛ wonder kä wun nɛ ɛn gaat ca kɛ pɛy, kɛ ca ɣɔk ca kɛ pɛy. Kä kɛn kɛ kumɛ. Jɛ la juɛ kɛ ja̱a̱ŋ ci kɛ kumɛ. Kuɛ la juɛ ni ciaŋ yɛn ko̱ran kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ du ram kɛl. Yɛ guɛy ram kɛl bi ŋa̱cni ɣöö ŋa̱ mɛ ruɔ̱n walɛ mɛ ɛ duundɛ. But next bɛ la ji̱n. Bi gui̱cni ɣöö ram mɛ ŋumɛ wala jɛn lät mi jɛ ŋumɛ jɛn nyi̱i̱ kɛ ja̱a̱ŋ ŋumɛ jɛn la du ko̱r kɛ ja̱a̱ŋ run bɛ thok dueelu. Cɛ na kɔn jiön ɛ wal ko̱r mɛ ba guɛc ji̱ Nathɛr. Ba ŋa̱cni ɣöö ji̱ Nathɛr ti a bo̱o̱ti gua̱a̱m mi tɔt ni cuɛ Pangak bo̱o̱. Gua̱a̱m mi tɔt ni cuɛ Bul wä bo̱o̱. Gua̱a̱m mi tɔt ni cuɛ Luŋ Cuk wä bo̱o̱. Gua̱a̱m mi tɔt ni thi gua̱a̱k kärɛ bo̱o̱. Kärɛ la gua̱a̱k kärɛ gua̱a̱m mi tɔt ni cukɛ bä raar kɛ ɣöö te ɣɔk kɛ county na bä ŋuan. Ti Nuɔrä ti ca ti tɔ friend ti ci maar kɛ kumɛ. County ni kärɛ in county ni dhɔr di wä cikɛ maar kɛ kumɛ. County ni ku dhɔr di wä cikɛ maar kɛ kumɛ. Cu ruac mɛ cuɔ bɛ lar kɛn. Ruac mɛ ca bɛ lar kɛn. Cuɛ tenɔ. Ɛnɔnɔ ɛ min ta̱nɛ thi̱n. Kɛ ɣöö nyieyni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ thilɛ kumɛ nyiey kɔn. Mani mëë kueŋ nɛ county Nuɔrä diaal. Ba kueŋ kä county ti jiɛ. Ɛ wä nyieny ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ci nyieny ni kɔn kɛ kumɛ. Thilɛ kumɛ nyieny kɔn. Ɛ kɛl nɔnɔ kä ti kɔn ti buɔ̱m buɔ̱m. Kä ti buɔ̱m buɔ̱m ti kɔn in ta̱nɛ thi̱n. Rɛwdɛ min dee diɛn ɛ duŋ ko̱r nan in te kä Kinyɛ. Ko̱r te kä Kinyɛ. Tuk in tuɔɔkɛ ni jɛ kɔla ni yɛn news. Tuk in tuɔɔkɛ ni jɛ ko̱r in te kä Kinyɛ. Ca wä Kinyɛ ni. Ca pek ja̱a̱n, cikɛ wä kä ja̱a̱ŋ ci ruac kɛ ja̱a̱ŋ. Ca ja̱a̱ŋ jiɔ yɛn. Kɛ category ti ba na kuny thi̱n. Category 1, category 2, category 3, kɛ category 4. Mi cop kä 3 bi thi kuän. A category 1 ba yi ŋa̱c ɛ UN. Bi la raan UN. Category 2, a ji̱ raan UN. Category 3 ci ji̱ raan UN, ji̱ raan UN but bi thi kuän. Category 4 ca ji̱ ŋäc ɛ UN kä ca kä bi thi kuän dharu kä ca ji̱ ŋäc ɛ UN bi wä both wi̱thin wä. Bä wi̱i̱ wä tekɛ kɛm bi cieŋ kɛ kɛm kɛ tëëdu bi kar wä gɔ̱a̱r kɛ tëëdu. Ɛ category 4 nɔ. Ci ja̱a̱ŋ a lo̱c ja̱a̱ŋ a jiɔ ci nɛ go̱r nɔnɔ. Ca ja̱a̱ŋ päl ɛ kɛn. Ca ja̱a̱ŋ päl liɛŋɛ jɛ gɔaa yɛn wä, liɛŋɛ jɛ gɔaa ni history kɛ tuɔp in tuɔɔk kɛ jɛ. Ca ja̱a̱ŋ ca kɛ päl ɛ kɛn mi a kɛ jiɔ ja̱a̱ŋ nɛ ɛ category 4 ci nɛ go̱r. Category 3 mɔ dee a te gɔaa dee nɛ ko mɛn ɛ cok ni dee raan ŋun nhak ŋäc kɛ jɛ UN but derɛ dee ciöt te kä UN. But derɛ thi kuɔn ɛmɔ dee ku mɛn ɛ jɛ gɔaa dee ku na ku cieŋ kɛɛl. Lakin ɛ wä ba gaat gɔ̱a̱r ɛmɔ kɔn kä ba ŋulɛ cakɔ bi luäŋ kɔn ja̱a̱ŋ. Ca lar kɛ ca ruac ja̱a̱n ɛnɔ kɛn Kinyɛ ni. Finally ci wä kɛ Nuɔrä kɛnɛ Burundi ni. Burundi ni kɛ Nuɔr te kui̱ kɛl. Ala Burundi ni ti kɔn cuarɛ Burundi kɛ Nuɔr te kui̱ kɛl kɛ kɛm kui̱ kɛl. Ca Nuɔrä wä jiök kɛnɛ Burundi ni yɛn bia category 4 mɛ bia ɛ thany. Ɛmɛnɛ category 3 kɛn diaal bia kɛ thany. Ɛ yɛn Nuɔrä kɛ Burundi ni. Ci Burundi ni ku ŋɛɛny. Cikɛ wä. Ca store ca waŋ ɛ kɛn Burundi ni. Cikɛ Nuɔrä. Burundi ni cikɛ jiɛɛn ca store waŋ ɛ kɛ tham. Cikɛ jiɛɛn ca store ca waŋ ɛ kɛn. Nɛɛnɔ ca store waŋ kɛn ɔ. Bɛ dhɛl ɣöö derɛ duay ni Burundi ni mac kärɔɔdiɛn cɛ ku duay mac ɛ Burundi ni ma Nuɔrä. Cɛ na nääthin cɛ rɛ mi ca wä ram kɛl ni nan bat kɛ tha̱a̱ŋ na tha̱a̱ŋ na tekɛ bot bɛy bɛy kä ti jɛ kɛ li̱w kä nɛ ben. Ram mi nan lär jɛ ŋä ram mi gɔaa mi tekɛ good tension cɛ kä thɔr bä cɛ ŋä jɛ kä thur ni ma ram nan a bär wi̱cɛ. Mi a bär wi̱cɛ ni ka ŋa̱c wä bi tekɛ bi li̱w cɛ thur jɛ ŋä ma thur ni dhɔa ram nan a bär ciötdɛ kä thiɔɔk ilac. Cɛ kɛ jɛ kä ŋä ram mɔ. Thank you so much again media nɔ ji̱ ram nan ci jɛk. Ɛ man dapä lakin ɛ cieŋ mɛ gɔaa. Mɛ tekɛ good report mi la lär ji̱ duɔrä kɛɛrɛ ɔ diɔ̱ŋ wan ɛ cieŋ mɛ gɔaa mɛ ŋäc report ɛ nyɛn Nuɔrä mɛ gɔaa kä man gan kä cieŋ mɛ gɔaa mɛ ŋäc wä bɛ duɔrä bɛ thurä gɔaa di kɛnɛ ŋä thurä ni. Cɛ kɛ jɛ kä ŋä kɛn diaal. Kɛ thun tha̱a̱ŋkiɛn ca lot kɛ ɣöö dee kä post. Kä tha̱a̱ŋkiɛn dee kä post. So cä ku pälä kɛ nɔ ka̱kɛ lɛ post. Nyam mi gɔaa mi cɛ lɔcɛ pal piny kä cɛ thur kɛ lɔcɛ kɛɛliw. Ɛ nɔnɔ ɛ duŋ wänɛ mi ɛ mi no̱o̱ŋ ko̱r nɔ. Ɛn tädi pany kukɛ tekä ɣöö kɛn bä ba rɔ nyɔkɛ jiɛn bi ɣöö Kakuma 4 kɛ cɔal Kakuma jiɛn. Ba na wä nyɔkɛ kuɔk kɛn ni Nuɔrä diaal kɛn bikɛ thany kɛ category 4. Category 4 mɛ jɛn lo̱k kɛ na. Category 3 mɛ ŋuɛ̈nɛ kɛ tɔt ko̱ dee gar wä gɔ̱a̱r but dee thilɛ ji̱n kuɔn. But category 4 mɛ a jɛn in ca go̱r na. Kä jɛn in ca lo̱k ja̱ŋ kä ca ja̱ŋ päl ka duay mac ca duay ni Nuɔrä mac. Ɛ kɛn kɛnɛ Burundi ti kɛl kɛɛl kɔn kä store bä cɛ waŋ Nuɔrä waŋ a Burundi ni. So mi ci buni gui jɛ nɔnɔ. Biɛ jiɛ wä nɛnɛ. Mëë dan cɛ ruac kɛ yɛ ɛ kua̱ luny kä puɔ̱ny. Mëë dan cɛ ruac yɛn wä diaal muɔ̱c ɛŋä thɔm yɛn diaal tia kɛm ni. Cɛ jiö kɛm ni kun cɛ kɛ mention cɛ jiö yɛn a ɛ täri mi ruac kɔn wä yio̱w ca kɛ yuɔr piny ɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ Bol Mel kɛnɛ kumɛ Kiɛɛr kɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱nykiɛn. Kumɛ ja̱a̱n cɛ yio̱w yuɔr piny cɛ yio̱w ka̱m Uganda cɛ Uganda jiö nuɔ̱ɔ̱r tɔ̱tɔ̱. Kuɛ kɛ jakä ɣöö dhɔlkiɛn kɔn bia käp bia wä kɛ ni gɛth ni bia kɛ deport to South Sudan. Ca ka̱m yio̱w. Okay, ca wä two people dead ca wä ci nɛ rɛw li̱w. Cɛ wä nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱r tɔ bia kɛ no̱o̱ŋ bia käp bia wä kɛ ni gɛth ni ma nyiëëkiɛn ma dhɔlkiɛn bia käp bia wä kɛ ni gɛth ni bia kɛ luɔc jɔw. Ko lö ko bi gaat gɔ̱a̱r lö ko nuɔ̱ɔ̱rä bikɛ gɔ̱a̱r kɛ kɛm ni. Ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä cɛ dee gɔ̱a̱r nuɔ̱ɔ̱r thim rɛl ɛ ŋa̱c. So ɛn guäth ɛmɔ ca wä nɛnɛ cɛ yio̱w thop ɛn Bol Mel ɛ ɣöö cɛ ka̱m Uganda kä cɛ yio̱w ka̱m Kenya cɛ la̱r yieen ɛnɔ kä cɛ yio̱w ka̱m Ethiopia wä nɛnɛ gaat nuɔ̱ɔ̱rä la dhim. Ba kɛ luɔc jɔw kɛ kɛm ni nuɔ̱ɔ̱r diaal ba kɛ luɔc jɔw ba ka̱m ni kɛ lam ni nöökɛ thici ti tɔ mujrimin. Ba kulɛ bä kueŋ dee yɛ cɛ lar yɛ ruac ni tiɛ kɔn ɛ kään ɛ tuɔɔk cɛ jiɔ kɛm ni kun diaal mɔ lɛ thabdun. Ɛ kiɛnyɛ bɛ duay ma cɛrɛ mi cɛ mac duay wäärun kään. Kä Uganda bɛ duay ma cɛrɛ mi yɛn a duay ma kä pɛl kä dirɛ kä min cɔal ar kä dirɛ kä min cɔal kä min cɔal kä bialɛ. Cɛrɛ mi cɛ na duay ma cɛ na kuɔth kɛ jalap ni ci jalap ni jalap ni muc kɛ nyin kiɛn ci na ka kɛ jalap tɛrɛ pany nyin cɛ na bi nyɔ kuth. Ɛ ca guay UN ɛ ca store ɛ ca waŋ ɛ ca store waŋ. Ɛ jɛ na ni nɛ nɛ na kɛ kac. So min dee lar yɛ yɛn wärä diaal bɛ lɛ na diɛn thuɔɔ wä duɔɔr. La liŋɛ jɛ maluma kä bia tɔy, that's the good thing. Mi tekɛ yɛ mi nhɔkä mi nhɔkä yɛn wärä. La liŋɛ jɛ maluma kä bia tɔy. Nɔnɔ nhɔkä jɛ kä yɛ lɔŋ. So gɔaa cɛ jek ɛn wä maluma mi la tɔy kɛ jɛ. Ko we are in the risk. Muan ni jɛ tɔy. We put ourselves in the risk. Any information mɛ kam yɛn a ju yɛ nyɔ a jɛ guur. Tɔnɔ cɛ kɛ kuɛn. Mɛrɛ no gɔr kɛnɛ yes mɛ ka lar yɛn nɛ kɛ kɛnɛ tuɔ cɛ jiɔ nɛ yio̱w ti a yuɔr piny. Yɛn ji̱ Kakuma ti a rɔdun. Ɛmɛn yɛn ji̱ Gambɛlɛ ti kɔn mɛn yɛn kɔn tiak kä Tharpam mɛn yɛn kɔn tiak kä Panyido. Bɛ kuɔth kɛ nɛ kɔn thiek kɛ yɛ ba kulɛ wee cia jiɛ ba na kulɛ kä ba kulɛ wee kɛ ji̱ ko̱r ɛn thɔk ba kɛ naŋ dhɔriɛn. Ɛnɔnɔ ɛ mi ca lɛl kinyɛ cɛ na jiɔn nɛ ɛ category 4. Ram mi go̱o̱r ta̱a̱ wi̱i̱ wänɛ kɛ go̱o̱r dhɔrun bi rɛ go̱o̱r transport bo̱o̱kɛ wädu thilɛ UN mɛ ŋäci mɛ ŋäci. Ɛ mi ca kulɛ muc nɛ na dhɔkadu kɛn kɛ wä Bol Mel cɛ kɛ jiɔn ɔ. Titi lar yɛ ti kɛ ti kɔn ba kɔn yɛ run kɛnɛ mɔ run kɛnɛ muɔlɛ mɛ kanɛ rial rial kä gɔaa. Banɛ bɛ wi̱i̱ thi̱n kɔn. But yɛn Nuɔrä muɛŋɛ kɛ tham. Kɔn Nuɔrä, thank you so much. Dɛŋ, thank you, Gat Bɛl kɔn, thank you so much. Ci yes, ci gɔr, thank you. Cɛ kɛ lar dialɛ kɛ kɛ ni tuɔ. Kä cɛ wä ŋän la ŋa̱c yɛ ŋɔa ŋän ta̱a̱ kɛ ŋu. Lakin la ta̱a̱ kɛ information ni inside. Na walɛ mɛ, ci ja̱a̱ŋ cikɛ ruac kɛ mi cɔal a Aparak. Kä mi yɔal a Clubhouse. Tɛkɛ nyam kɛɛl kä nyiee kɔn, nyam duŋ gɔaa, nyam tɔt. Cɛ ŋä yɔrä kä gua̱a̱n tɛ thi̱n, cɛ ŋä jiɔ dɛŋä, tɛ lar kä Aparak ni, kä Clubhouse dhil wä, kɛ ta Clubhouse bä. Cɛ jiɛn cɛ wä Clubhouse, cɛ wä jɛ Aparak tekɛ ruac. Mi ca cikɛ kueth, cikɛ kueth, cɛ kɛ jɛ kuaŋä ni wä nhial, cɛ bɛ nhial, cɛ kɛ wä, cɛ kɛ ca ŋä jiɔ kɛn, cɛ kɛ jɛ yɛn a ko̱r cɛ moc kɔn a lo̱k ko̱r cia lä nu, yɛn ja̱a̱ŋ, kä ca kɔn nhɔ. Ma yɛn ca kɔn a lo̱k bä wä, kɛ la kuanɛ wä thi̱n, kɛ kɔm ti na ko̱r ci na la kueth. Ŋän ca i̱ bi kueth, kɛ ŋän ca na la kueth, ca i̱ bi kueth. Lakin bi la rin ja̱a̱ŋ, ca na duth thi̱n ni cia tuɔɔk yɛn, ca na duth thi̱n. Kɛ yɛn tuɔɔk kɛ ko̱r yɛn, cɛ kɔn. Kuanɛ wä thi̱n. Ey wa, wa derɛ kɔn di, yɛn nyi yɛ cɛ nyi ni kɔn ɛ kumɛ, kɔn nyi ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ram mi Nuɔɔr mi gääcɛ, ɛn plan ɛmɛ, ɛ tɛkɛ mi cɔal ɛ kumɛ, thilɛ mi cɔal ɛ kumɛ, nyi ni na kɛ ja̱ŋ. But kɛ kui̱ kä wä nɛnɛ ɣä bi naath rɔal. Bi ɣɔw tekɛ mashakil. Tɛmɛ ci rɔ jiɛ mi cɔal ɛ Kim. Kim ɛmɔ, according to mi cä kulɛ bä liŋ, Kim ɛmɔ, ɛ jɛn ɛ dhol Nasir. But mi cä background ɛ bä liŋ, jɛn ɛ dhol na, raan, jɛn ɛ bar, ɛ dhol bärä, mɛ ca bä peace kɛ Nasir. Ɛ Kim ɛmɔ. Kim ɛmɔ, ɛ dhol bärä, mɛ ca bä kuɛn ni nyiman kɛ Nasir. Mɛ ca nyiman bä kuɛn kä Nasir ɔ, cɛ kɔ bä pieth kɛɛl kɛ nyiman ci cie man ci kɛ li̱w. Cɛ bä pieth kɛɛl a bar mi ci pieth kɛɛl kɛ ji̱ Nasir. Mɛ cɛ pieth kɛɛl ji̱ Nasir kɛ cie nyiman ɔ, cɛ kɔ la raan kä ji̱ Nasir. Cual jɛ Kim, ka cɛ ru ŋa̱c yɛ Kim ŋa, ba ŋa̱c yɛ a tha̱a̱ŋ Nasir Kim, jɛn ɛ Clubhouse. Ca naŋ a ja̱a̱ŋ jɛ la luc thok ja̱a̱ŋ, mi la luc ja̱a̱ŋ thok. Jiökɛ Nuɔɔrä ŋa̱c yɛ kɛ, ŋa̱c yɛ kɛ ma gua̱thkiɛn, ŋa̱c yɛ kɛ ma dho̱rkiɛn, ŋa̱c yɛ kɛ ma tekɛ thi̱n. Ɛ ruac lat ti cɛ kɛ wä naŋ kuɛ ja̱ŋ la jiök nɛnɛ. Ca lar nɛ dɛn tɔ̱a̱ŋ nɛ tɔ̱a̱ŋ ciök wä nɛ ba cirit bi lɛ ba jɛ yɛ weni nɛ tɔ̱a̱ŋ ba wä cɛ weni nɛ tɔ̱a̱ŋ cɛ weni cɛ weni. Kɛ wä a jɛ nɛ jɛ ram loc thok. Mi ca ŋä bɛ thiec kɛn cɛ na jɔ yɛn a. Ɛn wä takɔ kɛ ma rɔth kɛl. Kɔn Nuɔɔrä kɛ ram mi jiääk kä kɔ cɛ duer. Amäni yɛn ja̱a̱ŋ bä takɔ tiakɛ ni di jiääk bä. Ti nɔŋ nɛy kɛ. Lakin ci nɛy nɛ kɔn ti kɔn jiäk ni malumat kɛ ci nɛy kɛ bi lar. Yɛn nɛ kun nööŋ kɛ bi nɛy kɛ ŋa̱c. Ciɛ mi ci nɛy garɛ mɛ ŋa̱c yɛ cɔal ɛ Kimɛ. Nɛ kɔn ti kɔn jiäk ni ŋɔak kɛ wä ci nɛy kɛ bi lar yɛ. Kɛ wä mi ci nɛy bi lar yɛ wä kɔ kɛn jiäk ni ŋɔak kɛ kɔ yɛn derɛ kɛ wä lär kä mi jiɛ. Ci nɛy kɛ bi lar ni kɔn ja̱a̱ŋ ti kɔn mɔc kɛ tham. Ja̱a̱ŋ ti kɔn jiäk ni ŋɔak kɛ wä ci nɛy kɛ bi lar yɛ. Lakin nɛ kun nɛ kɔ lär kɛ kɔ. Cam jiɛ kɔ lär kɛ kɔ. Thilɛ community ma dee mär cieŋ a thi cam jiɛc. Tekɛ jiö mëëdan la ti liŋ li̱th kɛ time liŋ li̱th mëëdan. La tɛkɛ ti cɔal lɛ slave house mi kual cɔal lɛ house niggas. Kɛnɛ mi cɔal lɛ field niggas. And house niggas Ɛ ram la wä kawai wä jiök walai ni car cikɛ duɔl thiaŋ kɛ wäär ca wen ɛ house niggas. Bɛ duɔth kawai kulɛ wä cam. Ba kulɛ moc kɛ duɔth, ba moc kɛ jurainä, ba moc kɛ ti camɛ, ba moc kɛ thukär mi ti bɛ wä kɛɛr pi̱i̱kɛ, ba jakä ɣöö kɛ wä bɛ malumat kulɛ nööŋ. Nɔnɔ cɔal jɛ house niggas. Bɛ lɛ bä niɛn ɛn cäŋ kä basement, ba lɛ moc gua̱a̱ bɛ wä niɛn gua̱a̱ na nin jiö thi̱n, gua̱a̱ nin jiö nin in bo̱r thi̱n, ba lɛ moc duel thi̱n bɛ wä niɛn thi̱n. Ɛnɔ cɔal jɛ house niggas. Bɛ lɛ wä niɛn kɛɛl kɛ jiö, ba lɛ jiö naŋ ni jiö raar, ba lɛ jiö nɛnɛ wä mi̱th ni jiö. Ɛ ta̱a̱ dɛn nɔnɔ house niggas, mëëdan kä Liŋli̱th. Cä kɛ jiök ŋut dee kɔ thiee house niggas kɔ Nuɔ̱ɔ̱rä ma ta̱a̱ kɛ house niggas, ta̱a̱ kɛ Nuɔ̱ɔ̱r in jiɛ. Nuɔ̱ɔ̱r in jiɛ tɛkɛ kɔ, a jɛn ta̱a̱ tɛkɛ kim ɛmɛ. Bɛ ben ɛn kim bɛ luɔth thok cam lat den tɔ̱ ŋä lat kɛ publicly. Ciɛ ti lat tɔ̱ a wä. Cɛ tɔ̱ wä ni kɛ ruac kɔ kɛ secret kɔ Nuɔ̱ɔ̱r ta̱a̱ kɛ duɔl kɔ Nuɔ̱ɔ̱r cä kɛ jiök ruac jɛ friendly. Ruac jɛ mi go̱o̱ri jɛ luɔc di kɛ video dee jɛn ɔn video cɛ jɛ kuɛ cɛ kälu. Luɔc kɛ video ni kɛ diaal cä kɛ tɔ̱. Ciɛ bi den tɔ̱ a wä. Ti ba jiɛ na yaw dee den tɔ̱ a ŋɔ tɔ̱ video thil kɛ jɛ. Thank you, Sophia. La ni thɔ Sophia. So cä kɛ jiök nɛ ti video ti tɔ̱ a wä. Ɛ house niggas ni kɔ ti wä ti capɛ duɔth ja̱a̱n ti mi̱eth kɛ ja̱a̱n ti kɛ kuany ja̱a̱n ti kɔn ti lakɛ ti kɛn ja̱a̱n cɛ lar kɛn nɔ cɛ jɔn kɔ lakɛ thurual ja̱a̱n kä lakɛ bieyni ja̱a̱n. Ma kɛn ni kɔn ni cia jiɛ wä ba yɛ luɔth thok ɛ jiɛ luɔth kɛ thok kɔn thim kur ni yɛ. Kɔn Nuɔ̱ɔ̱r cakɔ ruac jɔw ran. Mä can gaa can gaa. Maar nɛ maar nɛ. Ta̱a̱ da̱a̱n ɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Ci lo̱ ci lo̱ ci nhɔk ci nhɔk. Ta̱a̱ da̱a̱n ɔ kɔn Nuɔ̱ɔ̱r. Cɛ jiö män män kɔ. Jiö kɛ ji̱ ci lo̱ ba jiö ci lo̱. Mi ci nhɔk ba jiö ci nhɔk. Thil kɔ ji̱ mi jam lɛ walai, I will see. Bɛlɛ gui bɛ ca̱r thi̱n. Nyin ja̱a̱t kɔ walai kalin fakir cuɔyɛ thil jɛ kɔ män nyiɛ kɔ. Mi ciek jiö go̱o̱r ji̱ mi cɛ lo̱ bɛ jiö ŋo̱ ci lo̱. Kä mi lo̱ wee ji̱ one, two, three, four. Yɛn. So a jɛ dee lar yɛn nɔ dak mal mi di lɔŋ kɛ Libya mal mi gɔaa lɔŋ cɛ nɛ riɛn ji̱ Libya. Ɛn jɛ dee lar yɛn nɔ ɛn wun ɛnɛ, house niggas nɔ kɔn kɔn wärä. Kuanɛ kɛ follow Clubhouse kɛ Facebook ti kua ja̱ŋ luaak kɛn kua ja̱ŋ translate ti la naŋ kɛ ja̱ŋ kɛn ba bi rɛy ni kɛ rɛy nuɔ̱ɔ̱rä ba jiök kɛ nuɔ̱ɔ̱rä tɔ̱tɔ̱ nɔ dhɔrɔ mi cɔal jɛ mɛnɛ dhɔrɔ mi cɔal jɛ mɛnɛ ba ja̱ŋ ja̱l kɛn kɛ naar kɛn guäth mɛnɛ ci na duɔl guäth mɛnɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ house niggas ni bikɛ ti thi̱n cikɛ bi mi thil. Bikɛ ti thi̱n. Bikɛ thil ni mi wanɛ kɛ wä, mi wanɛ la ka̱p ni kɛ banɛ kɛ lät kä duɔ̱ɔ̱r. A jɛn bikɛ thil. Mi wanɛ la ka̱p ni banɛ cie man lät kä duɔ̱ɔ̱r. Bikɛ kulɛ thil. But house niggas ni mi ka̱kä cay target. House niggas ni la tekɛ thi̱n. Ɛn a dhɔr tekɛ house niggas ni. So kä kɔn nuɔ̱ɔ̱rä, banɛ kɛ cɔl thok ni cam jiɛc kɔn. Ba kɛ cɔl English house niggas. Ko pekɛ kɛ thok yɛn pekɛ jiɛckiɛn. Ba kɛ cɔl English house niggas banɛ kɛ cɔl a cam jiɛc. A jɛn ciötdiɛn nɔnɔ. So mi tekɛ thi̱n. Cikɛ bi thil. Cɛ na jiök kɔn cɛ mi ca la tanɛ ka duɔ̱ɔ̱r. Banɛ information jɛ kä kɛ kä bɛ te ka house niggas ni kɔn te kamɛ kä information ni ba. But we have kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn careful ni secret ca la jɛ kɛ mɛ mi la bä ca jɛ ca thin nuɔ̱ɔ̱r mi a ŋa̱c kɛn. Secret nuɔ̱ɔ̱rä ben nyiey ni ci bi nyiey ni ca ŋa̱c mɛ mi la ruac na ŋa̱c na nɔ mi la nɛy kɛ mɛ. Ɛn kɛn piny mi gol. Ti la nɛy kɛ la nɛy ni ti wä ti pee ja̱a̱nä. Lakin pee dan ti kɔn wä ci nɛy kɛ lat kɛ go̱o̱l ti kɔn kɛ ti lat kɛ ŋa̱c kɛ la diɛn ɛ ŋuanä. Kɛ di lak ŋa̱c kɛ la diɛn ɛ ŋuanä. Wäkɛ jɔw, wäkɛ nhiam, wäkɛ ni, wäkɛ ŋa̱c ni kɛn. Ŋa̱c kɛn ba la̱t kɛn. But kɔn wänɛ mɛ banɛ kɛ com kɛ wänɛ nɛ kɔn ɛ thi̱n ko raan ci dee mɛr wänɛ nɛ ɛŋɛnɛ ɛ thil kɛ ŋä ma ti thi̱n. Ti na thi̱n. So min dee lar yɛ nuɔrä ti ram bi give up ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ thilɛ give up. Ko̱r ɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Lo̱k wi̱cɛ kɛ nhɔk wi̱cɛ, nhɔkɛ ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ciɛ kamdan kɛ nɛy ti ɣɔ̱kiɛn, ɛ kamdan kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ kum mi nyieeny kɔn ci tɛ̈r ɔ mathin, cɛ lar kɛ mi nan bä mɛn ya yɛn mar kɔn ci tɛ̈r ɔ mathin, ban lɛ wä jiäk ni walɛ. Ɛn duun tɛ̈r banɛ jiäk bä kɛ ɣöö banɛ kɛ bath kɛɛl. Tɛ̈r pany tɛ̈r, tɛ̈r pany ja̱ŋ tɛ̈r di̱n tɛ̈r. Canɛ bi nyɔk cuël tɛ̈r ɛ ɣöö nyieeny na kɛ tɛ̈r ba lɛ wä ba kɛ lɛ da̱k. Ɛ difference ti tɔ̱ kɛ tɛ̈r gol tɔ̱ ja̱a̱ŋ gol nɔ. Nyieeny na kɛ ja̱a̱ŋ. Cɛ ben ɛ nuɔ̱ɔ̱r bä mi te kɛɛl ɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ. Cɛ ben ɛ tɛ̈r mi bä kɛɛl kɛ ja̱ŋ, ɛ ja̱ŋ. Thilɛ wä ban lɛ wä banɛ kɛl different wä la takɔ kɛ nuɔ̱ɔ̱r. No, no, no. Thilɛ ŋin cakɛ different. Cakɛ differentiate. Cakɛ differentiate ɛ ram ɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ɛn ɛ wä tɛ̈r kɛɛl ja̱ŋ, no, ɛ ja̱ŋ. Kɛ mentality de ma bä jɛ kɛ wä nyin nuɔ̱ɔ̱r mentality de ja̱ŋ. Ɛ tɛ̈r ɛ ca nööŋ ɛ bä mentality de ja̱ŋ. So bä kulɛ da̱a̱di. Bä kɛ da̱a̱di. Cikɛ bi luäŋ kɛ dääk nɛ nɛ nuɔ̱ɔ̱r nɛ nɛ ja̱ŋ kɛn yal kɛ ja̱a̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱r mi ca ja̱a̱ŋ support ɛ ja̱ŋ. Tɛr mi muc ja̱ŋ support ɛ ja̱ŋ. Ŋa mi muc ja̱ŋ support ɛ ja̱ŋ. Ca jɛ bi muc ciötdiɛn bɛ cɔl ɛ bä na kulɛ bä da̱a̱k tɔ̱ kɛ nɛ no ca na dääk kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mɛn ni nuɔ̱ɔ̱r ya di mar kɛ kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ ɣöö ca wä nɛ nɛ tɔ̱ kɛ bikɛ cɔl nɛ ɛ kɛ ji̱ kumɛ no kɛ ja̱a̱ŋ. Ja̱a̱ŋ kɔ ja̱a̱ŋ. kɛ ja̱a̱ŋ. Thilɛ cakɛ bi da̱a̱ŋ tɔɔkɛ ja̱ŋ, tɔɔkɛ ja̱ŋ mi te kɛɛl nuɔ̱ɔ̱rä kɔn, thi kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ, te ni ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Jubɛ duŋ ja̱a̱nä. Thilɛ nuɔ̱ɔ̱rä te kä Jubɛ, nuɔ̱ɔ̱rä te kɛ raar. Nuɔ̱ɔ̱rä ɛ kɛn kɔn te ko̱o̱r ti kualä nä, ti bok kɛ county nä kiɛn ti na̱k kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Dhɔli kɔn te White Army te ko̱o̱r ɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. From today bi bu ruac ji̱ raan, la laarɛ ti kɔn te kä Jubɛ, cikɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ja̱a̱ŋ. La laarɛ jɛ nɔ. Cäŋ ruacɛ kɛ thok nuɔ̱ɔ̱rä. Cäŋ ŋi̱i̱c jɛ ɣöö a jiɛn ŋu ŋu la ŋäc mi la ŋäc a ja̱ŋ. Nuɔ̱ɔ̱ri ma nuɔ̱ɔ̱ri ba cɔl ma nuɔ̱ɔ̱ri nuɔ̱ɔ̱ri nani nyuur kɛ biɛtdɛ mi nyuur kä Maskɛr mi nyuur ɛ kal kä yun mi thi gua̱a̱ wee thin a nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r te kä kɛm a nuɔ̱ɔ̱r. Nuɔ̱ɔ̱r te kä kɛm a rɛ Juba, te kä kɛm a rɛ South Sudan ba nuɔ̱ɔ̱r. Lakin nuɔ̱ɔ̱r na lät, mi lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kiɛ nuɔ̱ɔ̱r a ja̱ŋ. Cuɔ̱nɛ jɛ nyɔk kɛ col ɛn nɛ nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ti kɔn lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ nɔ. Kɛ ja̱a̱ŋ ti kɔn in lät kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ kɛ nɛ ja̱a̱ŋ pua̱nykiɛn. Kɛ wi̱c jiɛn ɛmɛ mentality diɛn ca naŋ ja̱a̱ŋ. Ŋi̱thdiɛn kɛɛliw ca naŋ ja̱a̱ŋ, ca kɔc ja̱a̱ŋ. Puɔ̱nydiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ. Jɛn kul nyieny kɛ kɔn ŋi̱thdiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ, puɔ̱nydiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ, ruacdiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ, ŋi̱nkiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ, lɛpdiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ, wumdiɛn ca kɔc ja̱a̱ŋ. Ɛn tha̱riɛn bɛ ca kɔc ja̱a̱ŋ. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn naŋ kɛ ja̱a̱ŋ la naŋ kɛ ba kɛ ɣöö ba bi wä tɔ̱ɔ̱c kɛ ja̱a̱ŋ. So tɔ̱ ti ca kɛ kɔc ja̱a̱ŋ kɛn diaal thilɛ mɛ ŋut puɔ̱ny ni mɛ mɛ nuɔ̱ɔ̱r. Ko ram mi ca kɔk ma tharɛ ram ma cɛ jiäk nɔ ram mɔ. Ko ca nyin kɛ kɔc ca nhiam dɛ kɔc ca nyin kɛ kɔc nɛn ni ja̱ŋ. Ɛn mi nɛn gɔaa ni du ja̱ŋ. Ɛn mi ŋuɔ̱c ni mula ja̱ŋ ɛ com ni jɛn ni mula rɛ cɛ ŋuɔ̱c ɛ com ɛ. Nɛ kuɔn mi cam ɛ jɛ com ni mɔ cam kɛ ja̱ŋ ɔ duɔth ja̱ŋ ɛ jɛn ɛ com ni jɛn. Duɔth ja̱ŋ ɛ mi kualɛ cam ɛ ja̱ŋ ɛ jɛn ɛ com ni jɛn mi thalɛ lap jɛn bɛ cɛ jɛ com ɛ. Ku tha̱a̱ŋ nath kɛ Jubɛ nɛ kuɛn in thal kɛ kɛn muɔ̱yɛ kɛ thäm nɛ kuɛn in cam raan ɛ cɛ jɛ com ɛ cɛ jɛ duɔth jäŋ ɛ com ni jɛn. Tha̱a̱ŋ nath ruac nɛmɛ tha̱a̱ŋ kua̱r kɛn ɛ kɔn kua̱r kɛ Jubɛ lɛl ŋu jɛ kɛ kuɛn jäŋ ɛ cɛ com ni jɛn. Mi ca thal ɛ ciek jɛ kɛ jɛ yɛn ɛ bä com ni jɛn ɛ kɛn. Ku duɔth jäŋ ɛ jɛ ni com ni jɛn kɛ kɛ ɛn kuɛn in tha̱a̱ŋ raan ɛ lap jɛn cɛ com. Kuɛn in tha̱a̱ŋ lɛ lap jɛn cɛ jɛ com ɛ. Ɛn ram mi te kä Jubɛ kuɛn in tha̱a̱ŋ lap jɛn cɛ jɛ com ɛ. Mulaadɛ mi tha̱a̱ŋ lɛ cɛ jɛ com ɛ. Ɛn gua̱a̱n tɔɔc thi̱n cɛ jɛ yɛ gua̱a̱ cɛ ram mi gɔaa ni thuk duëël jäŋä dɔ̱ŋ cäŋ bɛ niɛɛr ɛ nhial thuk duëël jäŋä cɛ ram mi gɔaa ni jɛn. La bä thuk duëël jäŋä mi ni raar thi̱n gɔaa ni jɛn. Cɛ ku cɛ kɛ wä duëël nan tɛth thi̱n gɔaa ɛ. A cäŋ a duëël wä mi lonyɛ kä ti thi̱n gɔaa ɛ. Lakin ca cɛ wä lɔcdiɛn nɔɔk kɛ nuɔ̱ɔ̱r ti kɔn ni cieŋ kä Jubɛ. Ɛ kɛn ni ɛ ɣöö di la kapir thuk duëël jäŋä ŋuan ni jɛn kɛ wä di te ciëndu. Kɛ ɣöö dualɛ jɛn mi ɣöö te ciën ɛ dɔ̱ŋ ba wä na ja̱ŋ. Ɛ jɛn ŋuan ni ɣöö bä te thiek ɛ gek ɛ jäŋ ɛ wä nɛmɛ. So nɛy ɛ tɔ ɛ canɛ kɛ bi luäŋ kɛ ja̱a̱ŋ. Tuɔ̱c cäŋ rɛn jiöödu mi ciɛ bo̱o̱ ciɛ duɔ̱c kä diɔ̱ɔ̱k kä ŋuan dee rɔ bar cäŋ dee ɣöö dhɔrɔdiɛn. Kä da̱ŋ i̱ jɛ kuɔn dee ɣöö dhɔrɔdiɛn ɛn jiöödu. Ci dee kulɛ ram mi nen mi cär mi nhɔk ni ɣöö bä cath ni duɔth kä bä nyuur thok kal jäŋ ɛ bäny ciö bak ɛ bäny ciö bak ɛ mith a puɔl gaat mal kɛ car ŋi̱i̱c thok ja̱a̱n kɛn diaal. Ɛ nɛy thok di̱i̱c kɛ nyɔc col kɛ nuɔ̱ɔ̱rä gaarä. Ji̱ kɛn nyɔc col kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ci kɛn nyɔc col kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ɛ tɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Cuɔ̱nɛ kɛ la cɔal nɛ muɔ̱cnɛ kɛ ciöt mi kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn ni kɔn tekɛ Jubɛ nɔ thi kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Jubɛ anymore from today. Liɛŋ ŋä gɔaa from today thi kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kɛ Jubɛ. Ti tɛ kɔn kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Ti kɔn nuɔ̱ɔ̱rä kä Jubɛ. Jɛn bä lar yɛn. Jubɛ ti kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thi̱n, te ni kɔn kɛ ja̱a̱ŋ. Ti ci wä Jubɛ, ti kɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Period. Nuɔ̱ɔ̱rä nan cieŋ kä Jubɛ ma jɛn a nuɔ̱ɔ̱r. Bä rɔ lar cieŋ kɛl mi dan ta̱a̱ kä Jubɛ ŋä nuɔ̱ɔ̱r ma cɛ rɔ pal piny kä Jubɛ ba ŋa̱c ɣöö nuɔ̱ɔ̱r. Kä min jɔac ba ŋa̱c ɛ nuɔ̱ɔ̱r, ba ŋa̱c lä nɛ kɛ ɣöö nuɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö cieŋ ɛn rɛy kal, UNMISS, la bɛ raar, kɛ ɣöö wee go̱o̱r rɔ kuän in camɛ, ɛ nuɔ̱ɔ̱r ɛnɔnɔ. Ŋu lɔcɛ jiɛk kɛ cɛ go̱rä bɛ cieŋ raarä bɛ ni raar bɛ lät kɛɛl kɛ kumɛ. Mi ni jɛn kɛn tɔt in jiɛk ɛ nuɔrä nɔ. Ko thilɛ gua̱a̱ wä ni jɛn thi̱n. But cu ti kɔn in lät kɛɛl kɛ kumɛ kɛ wuɔr kɛɛl ba duɔth jäŋ ɛ wä cam. Liɛp kɛ ni wä bi ja̱ŋ bɛ thuɔ̱n mi ni ba duɔth ɛ kulɛ cam. Lo̱k raan that ciën ɛ wä raan niɛn dhɔr wä raan buth dhɔr jäŋ ɛ bɛ wä ben ciën ɛ ni kɛ wäär. Ca gaat ca kɛ ɣöö ya gaat naŋ. Cikɛ cieŋ kɛɛl ɛ gaat kiɛn cieŋ raan cieŋ ruaadɛ kɛ wä bɛ kula wɛ dhɔr jäŋ ɛ bɛ thok kulɛ go̱rä kä. Bɛ ka la jɛ thil ɣɔɔ duɔ̱ɔ̱rɛ kɛ naan ɛ kap. Ɛ Juba yɛ köödɛ wi̱i̱ ɛ ŋa̱n ɛ rial kɛl. Ɛ thil nyin ruɔ̱r rɔ dun kɛ mɔnɔ kɛ Nairobi ruɔ̱r rɔ Kampala thil ɣɔɔ duɔ̱ɔ̱r. Ɛ yɛn ɛ ŋa̱n an tekɛ America mi lɛ jɛ lɛ yɔrä kä dämuɔɔr nan tekɛ jɛ lɛ yɔrä kä. All those things. Yɛn dee lar yɛn. So ŋän baba bɛ lar yɛ wä nɛnɛ, duundan inan. Kɛ cɛ kuɔth thilɛ ŋu ba kɛ rialikä. Duundan nan in ta̱n ni thi̱n. Kɛ ja̱a̱ŋ kä Jubɛ. Kuɔn South Sudan ɛ Jubɛ kärɔadɛ. Yɛn cuɔl a buɔt ɛ South Sudan kɛɛliw ɛ di̱i̱rɛ. Ɛ jɛn Bahr el Ghazal kɛnɛ Jubɛ. Equatoria mɔ kɛ riɛŋ nɛ mi jek thi̱n. Ɛn guay a rɔ dur thi̱n cual kɛ South Sudan jɛn Jubɛ min tɔ̱ nan. That's it. Dhɔk diɛn kɛɛliw ca luɔt ɛ ŋäc kɛn. Nakä rɔ ja̱a̱ŋ thɔŋ mi nyiey na dɔɔr thɔŋ mi te ŋut thɔŋ mi. Ca ka bɛr no̱o̱ŋ kɛn. Ɛn cual kɛ South Sudan tekɛ bɛɛr ni jɛn Jubɛ kärɔadɛ. That's it. So min dee lar yɛ ɛn ɣöö cäŋ ba go̱r banɛ South Sudan, banɛ wä däk, banɛ wä däk ni Jubɛ da̱k South Sudan. Kɛ nyin Jubɛ nyɛn South Sudan. Thilɛ kuanɛ diɛ. Kɔrɛ mɛ lɔrä ca wä tɛk kä South Sudan mi di nyieny ŋa ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ raar, ti kɔn no̱o̱ŋ kɛ raar, kɛ ti kɔn la kuany. Kɛ kuany ti kɔn la no̱o̱ŋ kɛ kɔn. Mɛ yan bi da̱n ni South Sudan fa dee jiɔni yɛ wan da̱n ni Jubɛ mɛ da̱n ni South Sudan. Lakin nyin ni kɔn kɛ ja̱ŋ. Ja̱ŋ guay a no̱o̱ŋ kɔn thi̱n banɛ yiëë kɛ jɛ. That's it. Jɛn dee lar yɛn ɔ yɛn wärä diaal, ɔ duŋ ka kupɛ, cɛ kɛ lar yɛn ɛ wal thi̱n ɔ bikɛ tuɔɔ, kä cikɛ tuɔɔ, kä tɛ ti ŋuan ti wä ti bu tuɔɔ go̱r nɛ wä nɛ, banɛ information ni go̱r kä nɛ kɔn ka kupɛ bä, banɛ kɛ lar kɔn dala sira mɔ ca ran nɛ nɛ ɔ, banɛ jiɔ malec, kä ka kupɛ, the same thing, kä nɛ kɔn, ti kɔn nhial di̱t ci dɛm, banɛ jɛ lɛ guic. Luɔk ni kɔn ko cɛ jɔɔr wä ni wal mɛ, banɛ wä tɔ̱ rɛy tɛ, rɛy ja̱a̱n ni. Tɛkɛ ja̱a̱ŋ mi kulɛ wee mi nan yɛ kulɛ thiec ji̱n mi la but ni ciaŋ ni ji̱n, yɛn i̱ wɛɛrɛ ja̱a̱n ni bia wä mi̱th, bia kua ja̱a̱n ni wä naŋ. Yɛn ti yɛ kua, cɛ kulɛ jɔk wa. Gat maar. Nɛ Gäräŋ mi te na ka SPLA mëë dan. Mi ca kärɛ jul a jiö yɛ wiak ti ku wiak piny bia mi̱th piny. Te la bia kɛ bia ti ku te ɣɔk la no̱o̱ŋ yɛ kɛl mi a ŋi̱i̱c mëë dan. Cɛ wee ɣiec. Cɛ jiö ɣɔk kɛ kä Gäräŋ mëë dan. Mëë la jiö na wɛɛ bia mi̱th ca mi̱th kɛn muathinin. Cɛ jiö ɣɔk kɛ nu ba kɔ muathinin nyin jal ɔ cam kuŋ ni jiö kä kɛ nyin South Sudan. Cikɛ biɛt cɛ kɛ jiö kä kua cam ti kɔn kɛ nyin South Sudan. Ɛŋu mi jiäk thi̱n? Ko mëë da ta̱a̱ nyin kɔ kɔn cam, te pay ba kɔ nyin kulɛ cam kuŋ lɛ jiɛ. Kua ti kɔn kɛ kua kɔn. Thilɛ kua ti ba wä nyɔk go̱o̱rä kɛ raarɛ wa ya mi ba wä nyɔk nuŋ kua ti kɔn kɛ kua kɔn. Banɛ kɛ cam kɛɛl. Bɛl kɔn cam kä Rɛŋ banɛ kɛ cam kɛɛl. Bɛl kɔn cam kä Makal banɛ kɛ cam kɛɛl. Bɛl kɔn cam kä Maluth banɛ kɛ cam kɛɛl. Ɛ gua̱a̱th tɛ ɣɔk kɛ ɣɔk kɔn kɛ ɣɔk kɔn kɔn diaal kɛ nyin South Sudan. Thim nyɔk kɔ go̱o̱r ba wä nyɔk go̱o̱r raar ba wä nyɔk no̱o̱ŋ raar. Tɛ dee giŋ mi liɛp kɔ kä UN kä te bɛl kɛ yɛn ka yɛn yɛn ja̱a̱ŋ. Banɛ kɛ cam ni kɛɛl ka yɛn. Ɛ ɣän jiök kɛn yak ca dee go̱r nyin nath cɛ kɛ cikɛ nyin nath kɛ nyin kɔn. Cuɔrɛ na moc disturb kɛ kua kɔn ti kɔn kɛ kua South Sudan. Cakɛ dee cak kun dee cam kui̱ ken nana bä kui̱ ken cɛ dee mɛ tuɔ. Banɛ kɛ riöp ni kɛn. Bia kul ŋa̱c wun South Sudan riöp ni jɛ yɛn ja̱a̱ŋ riöp ni jɛ. Wanɛ guth wanɛ thi̱n ɛn ca pal nuɔrɛ, ca doran go̱rɛ nuɔrɛ, ca nyin tɔtɔ kɛ nyin ja̱a̱nɛ, tɔtɔ kɛ ɣɔk ja̱a̱nɛ ca kɛ nöŋ ɛ luɔc ɣɔk ja̱a̱nɛ jɔw, ca min det ja̱a̱n luɔc det ja̱a̱nɛ jɔw, ca thilɛ mɛ ba nyɔk loc jɔw. Duŋ jäŋ ɛmɛ ca naŋ ciɛ jiɛ ciɛ naŋ yɛn White Army cia kɛ naŋ kɛ nyinkun. That's it. Ti ɣɔm ba bä dee kɛ nyin ŋa kɛ nyin kɔn kɛ kua South Sudan. Ti kɔn cam kɛ ni juay South Sudan, ti kɔn cam kɛ ni juay South Sudan. Ca cam ni juay Misir, ca cam ni juay Rol Buy, ca cam ni juay Uganda, kɛ juay Kenya, cam kɛ ni juay South Sudan. Kä math kɛ piu South Sudan kɛ nyin South Sudan. Lo̱o̱ jɛ kɛ ma̱a̱ jɛ. Jɛ ɛn dee lar yɛn ɔ. Can mi cɛ la disturb, bakɔ la disturb too. Mi cɛ la ready go̱rɛ peace banɛ bia la rin peace go̱r yɛn ɔ mi banɛ guic. Bia cuɔ̱ŋ kɛ wudun ba cuɔ̱ŋ kɛ wudun da. Mi cia go̱r ba la ba rɔ disturb kɔn dia ba disturb kɔn dia. A jɛ cɛ jiɔn walɛ mɛ ɛ rɔnɛ mɛ cɛ jiɔn ɛn tɔdɛ bɛ banɛ ɔ tɔr kɛɛl yɛn ja̱a̱ŋ. Nyɔ a jɛ liŋ bä la ni kɛ ti nyin ŋuan tɔdɛ bɛ bi bɛ nɛn. Bi ni ɔ tɔr yɛ kɛɛrɛ ja̱a̱nä. You like it or not? Banɛ ɔ tɔr kɛɛrɛ ja̱a̱nä. Na jɛ kɛ lo̱c yɛn ja̱a̱ŋ banɛ tɔr kɛɛrɛ ja̱a̱nä. Ŋäl di nyin ti dem tɔ banɛ tɔr kɛɛrɛ ja̱a̱nä. So jɛn dee lar yɛ, bä wä lɛt, banɛ lɛ jiɛ run mɛ te raan kɛ mɛ go̱o̱r da thiec biɛ lɛ yɔrä kɛn walɛ. Mal Kuɔth ti yɛ kɛɛl.